Díríomh agus fáilte ráist. Is mis Máirín agus in níos studio be mu ag fólam hip-hop. Lomaniu tá Marcus agus Dara agus tá si gon codú a thuirtú. So tá mu gon coppla céim a dhéanú, Jenny mu an ceannach nó bosca agus Jenny mu dorn agus an sin do Jerry maithe bhéogain Jenny mu tonna lenar láwe. Bhfuil si bhré lads. Mai sib, so an cheadred a tá mu Jenny ná ceannach nó bosca. Láwas ja, sheath, suas, a ma, agus a rééis de ja, sheath, suas, a ma, fearwai. And this sin is féidir leat é a athru piece of bug. Heag leat a gáil good yet hiú. Hien, dó, trí, cahar, no hien, dó, trí, cahar. Tá sé suas a good head. And this done dara céim, tá much come dorn a dhéanú. Bé man si déanú éilis Lau jas ar tús, agus an sin an lau clé. Jas ard. So bart ar tíw seo, hien, dó, agus ar a tíwile, hien, dó. Ein tá mai, guys. And this sí sio, crumha, agus tá much gon cahar dorn a dhéanú chun tásaí. So na dorn ré, hien, dó, trí, cahar. Lau jas, clé, jas, clé. Agus buin is just a dremman sin. Mai sin. Don trí who came, tá much gal tonna a dhéanú lena láwe, right? So chur na láwe má tíra, agus tá much a táisiart an seo ag na méide. So hien dá trí cahar, galis jas na méide an láw, an elling, an gulling, elling, láw, méide. Pes gom gwyl sia jacker, so bí flaide lat hyn. Wil si vrele dhéanú go dtín ceol gasrí? My shit. Quick, she, shart, art, buska, here, da, tree, catter, quick, she, shart, art, a reached, here, da, tree, catter, quick, she, shart, art, dord, here. Dó, trí, cahar, ísisiil, hien, dó, trí, cahar, agus wib a má. Agus a ráist, mai sib lads, sin a conna. Bígí clachtú.